Prezidente Repúblika José Ramos Horta ofisialmente lansa programa Sensu Uma-Kain tinan 2022. Lansamentu ba Sensus Uma-Kain iha Timor-Leste tinan 2022 ne'e realiza segunda-feira semana ne'e iha Sentru Konvensoens Dili. Marka mós prezensa iha serimónia ne'e Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Ministru Finansas Rui Augusto Gomes, akompaña husi membru governu sira no parseiru internasionál sira. Iha diskursu, Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba populasaun Timor-Leste atu kontribui ba susesu Sensus Uma-Kain liuhusi fornese dadus loos no fó resposta loloos ba pergunta sira. Husu ba ita hotu-hotu kontribui, fó dadus loloos, fó resposta loloos ba ajente sira be halo perguntas ne'e. Buat ne'e simples, loos, di'ak. I depois ita sei haree tinan fulan ruma nia laran rezultadu sai. Ita sei haree se estatístika balun ita haree fulan sira nia laran, tinan sira nia laran ne'e loos duni ka lae, korresponde duni ba realidade sosiál, ekonómika Timor nian ka lae. Aleinde ne'e, Ministru Finansas no atuál Vise-Prezidente Sensus Uma-Kain, Rui Augusto Gomes hatutan, orsamentu ba Sensus 2022 hamutuk 3,1 milhões dólares. Iha Orsamentu Jerál do Estadu ba 2022, ita tau osan hamutuk 3,1 milhões de dólares hodi implementa sensu ida-ne'e, no besik millaun ida mai husi ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira. Nia mós agradese ba apoiu finanseiru sira husi Ajénsia Nasoins Unidas, liuhusi UNFPA, UNICEF, UNDP, UN Women no World Food Programme. Liuhusi biban ida-ne'e, ha'u mós hakarak agradese ba apoiu finanseiru sira ne'ebé mai husi Nasoins Unidas, hanesan, por ezemplu, UNFPA, sira kontribui 777.300 dólares. Husi UNICEF, 56 mil dólares. Husi UNDP, 25 mil dólares. Husi UN Women, 24 mil dólares. No husi WFP, 20 mil dólares. Atu fó apoiu ba Sensus, Diresaun Jerál Estatístika rekruta ona staff Sensus hamutuk ema 3424. Husi númeru ne'e, sei koloka ema 3000 ba suku, nu'udar supervizór no enumeradór Sensus. Reportajen Marquita da Silva, Miguelina dos Santos, ba Televizaun Timor Post.